Ko whatapu ki tui o tonga. Pea moha amoe ofu. Whatapu atu whoki ki atungi moho eiki. Pea whatapu ki haa kotoa pe whatapua. Pea moku mo tolu kotoa pe mo mea mai heo pe. Kia ki laivi te whakahoko. Ko le whakamole mole. Ki he whamiri kotoa pe. O Samiwela a Kirisi Pōhiwa. Moe ngahi kupu whekau aki. Moe ngahi haa kotoa pe. Ka tau te whito ki a Siaosi Pōhiwa. Pea mo po oi. Pea ki a Lautala mo toi ngai whanau. O ko kore hangofua ka te ki mo tolu. Ki u tapaikina mua. Ai hingoa ho mo tangata eki. Ke u whakaosi atu. Ai manatu merie. Ki he helo o te mo kalati i tonga. Ka koe pale mia malolo. Ka ko mo tamai o whaanga. Pea koku laivi he pōni. Koku ki hiwa na kuanga whao. Koku whao pe ki he whakamanatu aki. Oi hoko sia. Oi tautaha. Oi malolo a Samiwela a Kirisi Pōhiwa. Pea kou whae ki hiwa ko ni ke tāpuni aki. Ngahi manatu me rie kotoa pe. Kou hi ko mahina eni. Nei malolo e tangata e ki. Pea koe aho whaka osi eni. Oi mahina ko Septema. I he Pasifiki. Neongo. O ku aho wahiwa ia i Amerikani. Ka kou loto ke u whaka osi. I he aho whaka osi o Septema. I he Pasifiki. Ko iai te utatu e kuki hiwa. Pea kou kore peka te ki mo tolu. Ke mo whamole mole e angi au. Te lia na kou hopo ki he siakari kehe. Pea te lia na kou paki e halou te lie. Ka koe anga pe ai ofa. Mo e maa whana. Mo e manatu ofa. Ki he tangata eiki koe ni. Ka koho tau ofa anga mamai. I hono teke. O i visoni he temo kalati ma atonga. Ko iai te utatatu ki hiwa. O ki whau. Taimini. Tapu moe lai o ne i mo unga. Ono i kuonga o whakengo pua. Kuo uhu whanga he malu e puka. Kai atamu a ke tuku hua. Ke ko hai au ke
na e angi tauro, ko launi o ku ke whakahua. Malama e kalofia manei mua, kautaki lotu ne pou poua, palo fesana ane te ke mua, he kawe inga ne fisi fisi mua, ua noa hongo fulu nei kona, kamatanga o e tau folaua, ai hala fononga na e angi tauru, folauni o ku ke whakahua. Sia koka foa nunu ko maanu, fononga niku o tuku aki tau, hou mate te whae hoku o whatu, ua toka no foa kau alu, sopu o tau whaahau, ne talia mai si e kufola, pare mia e kuosi i tota, tere kawa e hoku api mau. Sia koka foa mono ku maanu, fononga niku o tuku aki tau, hou mate te whae hoku o whatu, ua toka no foa kau alu, sopu o tau whaahau, ne taria mai si e kufolau, pare mia e kuosi totau, tere kawae hoku api mau. Kei ka papuna ai i kare kiwi ke whakatete kangalue ke whakame i te tonga e i ki tapu e patu moe wake. Si i lupe moe lo olive o kuke i wha katalu talu pe toka sami uela a kirisipo i wakoe na i te oe o tu wherenite. Kei ka papuna ai i kare kiwi ke whakatete kangalue ke whakame i te tonga e i ki tapu e patu moe wake. Si i lupe moe lo olive koku ke i wha katalu talu pe toka sami wela a kirisipo hiwa koe na i te oe o tu wherenike. Toka sami wela a kirisipo hiwa koe na i te oe o tu wherenike. Ka ngata anga ia, oi ku ki whau he poni, pia ko tāpuni aki ia. Ai manatu meri e. Ki ono whakamanatua. Ai au sia e tau taha. Oi pekia. A helo te mokalati i tonga. Koe uni walu. Koe kanivatu. Ka koe naite. Koe otwherenite. Toka tangata Samuel. Na kirispo hio. Tua o whatu. Malo au pito. O whatu ka tik mo tolko toa pe. Aku mo mea mai he o pe. Ke uki i laiwi he poni. Malo au pito.